Baiklah teman-teman, saya akan melakukan unboxing untuk bantal Dunlopillo. Oke, ini bantal Dunlopillo natural latex ya, baru sampai. Ini untuk anti snore ya, jadi untuk teman-teman yang ngorok seperti saya tidurnya bisa dicoba. Tapi sebelum saya rekomendasi, saya akan melakukan unboxing dulu dengan sebuah gunting saja. Oke. Kalau untuk bahan berbusa, ingat teman-teman, kalau ketika unboxingnya harus sangat hati-hati karena agar tidak merusak isinya. Oke. Oke, ini bantalnya ya, kelihatan di sini snoreless latex pillow proven to reduce snoring. Katanya terbukti ya untuk mengurangi ngorok. Snoreless, ngorok ya, snoreless berarti tanpa ngorok ya. Oke, latex pillow katanya bahannya juga berbahan latex. Nah, seperti yang kita tahu ya, bahan latex belakangan juga mendapatkan sorotan yang cukup baik sebagai bahan yang digunakan untuk bantal, guling ataupun spring bed seperti itu ya. Ini packingnya sangat compact ya, sangat kompres ya, kalau bahasa Indonesia sangat kompres sekali ya, kedap udara, jadi untuk volumenya agar lebih kecil. Ini kita akan coba memotong ya untuk buka bantalnya. Kita cari di bagian yang tidak kena bantalnya. Oke, kita gunting sedikit saja. Oke, alright, ini bantalnya akan saya keluarkan, dan ini sudah pasti kalau sudah dikeluarkan nggak bisa dimasukin lagi ya, karena dia akan mengembang seperti ini. Oke, ini bantalnya ya, seperti yang bisa teman-teman lihat. Di sini ada authentic ori, cek ori barang palsu. Oke, ini sepertinya cukup baru ya, biasanya di makeup skincare wanita biasanya yang ada, tapi ini menarik ya, ada cek authentic. Kemudian di sini ada ya brosurnya lah ya, natural latex. Ukurannya ukuran full size ya, bukan mini punya, jadi 60 kali 40 cm. Jadi lebarnya ini 60 cm kali 40 cm, jadi ukurannya ukuran full size. Dan teman-teman juga bisa melihat ya, ini sudah ada sarungnya ya, nggak perlu lagi beli sarung. Di sini warnanya abu-abu. Dan kalau kita buka ya, saya ingin mengajak teman-teman melihat bahannya, bahan latex. Oke, bahan latex ini seperti memory foam, tapi dia natural latex ya. Kemudian ada lubang-lubangnya. Lubang-lubangnya di sini ada beberapa fungsi. Pertama tentu untuk mendinginkan ya, supaya ada udaranya. Dan kedua untuk kontur yang berbeda. Jadi kalau tanpa lubang, ketika ada tekanan itu otomatis mentalnya bisa lebih lambat karena perputaran udara lebih lambat, dan kemudian juga otomatis lebih keras ketimbang kalau ada lubang-lubang seperti ini desainnya. Oke, so ini bantalnya ya, ini bantalnya seperti bisa dilihat bentuknya. Ini ada untuk kontur leher ya, di sini lebih tinggi, di sini lebih rendah. Jadi tidurnya jangan salah, kepalanya di sini, badannya hadap ke sebelah sini, bukan ke sebelah sini. Oke, yang agak tinggi ini untuk menopang leher. Oke, untuk menopang leher. Tapi ya tentu sesuai kenyamanan juga. Mungkin kalau yang ingin penopang lehernya datar, bisa tidur bagian lehernya di sini. Oke, saya rasa that's it ya dari Dunlopillo. Semoga teman-teman mendapatkan inilah pencerahan ya, apakah ini worth it dibeli atau tidak. Saya dapatnya di harga 200.000 ya. Ini bukan endorsement ya, saya akan coba pakai. Ini mereknya Dunlopillo, silahkan dicoba. Terima kasih.